7. päeva hommik ja tänane päev viib meid Koktenkolli. See on selline olematu külake Karakandast umbes 200 kilomeetrit lõunasse ja miks me sinna lähme, siis selgub pärast. Annes, meil on sulle kingitus ka. Selle valli taga võiks olla avama kaevandus, aga eks näeme siis, kui üles jõuame. Teiselt pool suurt auku ei olnud, on lihtsalt mingi aheraine mägi. See Google'i vaade pettis ära. Täitsa õige. Koos küll ühed õpud oli ka kodus. Nii ka vist. Kohalikud rääkisid siis, et tehas oli, tootis mingeid mineraale ja siin elas ka palju tšetšeene, sakslasi, korealasi ja kui tehas kinni pandi, siis läksid inimesed ära. Kohalikud olid lahked, ütlesid, et nad juhatavad meid ilusasse kohta. Nüüd nad sõidavad ise ladaga ees. Päris hirmus. Južnõi linna suurim vaatamisväärsus. Normaalne. Mul on kaksakas, üle kaksakas. Miks me siia tegelikult tulime, et see peaks olema see koht, kus meie vanaisa oli siis asumisel peale oma laagriaastaid. Et ta sai 5+5, 5 aastat oli laagris, seda laagri asukohta me ei tea, aga see asumise koht peaks olema siis see ja ta oli siin, mis tegi siis? Kolhoosi või sovhoosi peaagronom oli. See oli ka tema eriala, ta oli seda Tartu Ülikoolis õppinud. Ja siis ta kupatati siia. Istus oma aastad ära ja tuli tagasi Eestisse. Тогда cheese. Poes tädid andsid meile siis, juhatasid meid küla kõige targema meheni ja see kõige targem mees siis tuli ja teeb meiega natuke ekskursiooni ja siin esimene koht on nagu või siis laagri isolaator või vangla, et laager ise oli ju barakkidest ja puidust, aga siin on siis säilinud selline priskem kivist hoone, mis oli sisult siis türmid. Вот это вот полностью наша местность, вот это вот. Здесь вот, то, что здесь находилось, вот штрафной изолятор, вот 13 вот это вот. Nüüd toodi meid vana postkontori juurde, mis on selles mõttes lahe, et kust me üldse teame, kus kohas vanaisa asumisel oli. See on selle järgi, et meil on kodus üks vana kirjaümbrik, kus on siis pealaadress ja kus on siis tempel löötud. Ja see tempel on ilmselt siis sellest samast postkontorist selle ümbriku peale löödud. Ja see ümbrik säilis ainult selle pärast, et paberit oli ilmselt vähe ja selle ümbriku teisele poole oli mingi retsept kirjutatud. Здесь был радиоузел. Полностью транслировалось вот это. Külavanem vedas meid siin natukene veel ringi, näitas, kus on laagri haigla olnud ja ütles, et siin laagri haigla ümber on kõik kohad on matmiskohti täis, et kedagi kaugele ei viidud. See põhilaagri osa jäi siit 7 kilomeetri kaugusele ja seal on ainult vundamendid ja kehv tee, et me sinna ei jõua. No tegelikult ei ole päris kindel, kas vanaisa oli siin laagris ka. Ma saan seda ainult kindlalt öelda selle asumise kohta. Ja küla ise on põllumajanduslik küla.
10 000 looma 300 majapidamise peale, mis tähendab, et iga majapidamine peab siis 30-40 looma, rohkem lehmasid, aga ka hobuseid ja niimoodi siin elatakse. Tegelikult tundub üsna selline elujõus küla. Siin oli värskelt asfalttee tehtud ja LED-valgustid ja kool ja täitsa lapsed sõidavad jalgrattaga, et ei ole mingi mahajäänud koht. See karjäär, mida me ennem otsisime, see on ikkagi olemas ja me leidsime selle tagasiteel ülesse.